Everybody please sit down in your seats. Please be seated in your seats, everybody. Open up your Siddur and Tashrei. May I have your attention? Everybody, may I have your attention? קינדערלעך, while the מחיצה is being put up, I have a very important announcement that the Rebbe sent down. Now, I want you all to listen very attentively. You all received these cards with the הריני מקבל עלי מצוות ואהבת לרעך כמוך and also with the אכט צדיקים. You are supposed to take this and take off the back cardboard and paste it into your siddur. And you are also supposed to get any child, any friend, boy or girl that you know, even if they're not yet members in the army of Hashem, in the צבאות השם, you could get as many of these and make sure that they get it. They get these cards with הריני מקבל עלי, and which is supposed to be recited in the morning before the davening, and also right after עלינו the אכט צדיקים. Since there are some of you who haven't yet recited it today, we're going to recite it all together just before we start אשרי. So say after me, הריני מקבל עלי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. And of course, as I explained to you before, this should be said in the morning before you daven שחרית, and that means I hereby take upon myself to fulfill the mitzvah of love your fellow man as yourself. We are now going to begin davening מנחה, and everybody daven with heart and soul the way you know how. אשרי יושבי ביתך, ויהללוך סלה, אשרי יום שככה לו, אשרי יום שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד נרוממך, והמלך, לברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, ואהללה שמך לעולם ועד. תודה אדוני לעולם חסד ולתולדותי לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידון הדר כבוד אורך בדברי נפלאותיך עשיך חסדך וגדולתך אספרנה זכר רב טובך יביע וצדקתך עננו חן ורחום אדוני ארך אפיים וגדול חסד הדר אדוני ליעקב ורחמיו על כל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך ייונס וגבורתך יספרו להודיע לבני אדם גבורותיך וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות לעולם וממלכתך בכל די ודאי שמך אדוני לכל הנופלים וזקף לכל הכפופים עיניך ללך יצווה כי אתה נושא ומרומית וזה יחס לעודך ומשביע לך חרטות צדיק אדוני לכל דרך וחסיד בכל מעשיו שלו אדוני לכל גויו כל אשר ימצאו באמת יראיו יעשה ישע אדוני ויושיע שומר אדוני את כל אויביו את כל רשעים ישמיד תהלת אדוני ידבר פיו יברכו בזה שם קדשי לעולם ועד ואנחנו נברך. Now don't forget, in the Shmona Esrei today, you have to say the same Tal U'Matar by Baruch Aleinu. You have to say Ya'aleh V'Yavo because it's Rosh Chodesh, and Al Hanisim because it's Chanukah. Okay, now we're going to have the lighting of the Hanukkah candles by Chazan Moshe Tomaszewski, and immediately after that, we're going to be singing together Haneres Halalu. I'm going to ask security, security. Anybody who makes noise, please leave them out. Security, first. Now, the adults, please, די בעט די אלע דערוואקסענע מען זאל נישט פארשטעלן די קינדערלעך, די קינדערלעך זאלן קענען זען און הערן, איר איר די וועלכע זענען דא זייט אזוי גוט שטייט אביסעלע אראפ די מצליחים זייט אזוי גוט און זעצט זיך, אבער זאל ווערן שטיל. וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. Put the thing in first. Stick in the thing in. דאס האלט זיך נישט דא. Thank you. Okay, your attention please. We now move ahead to the Yud Beis Psukim. Once again, I must ask just the adults to please stay back, not to block the kinderlach. And in the girls' division to please refrain from speaking. As I told security, anybody talks, lead them out. Torah Tziva will now be recited by Yossi Fain of PS 69 in Staten Island release time. תורה! ציווה! לנו! משה! מורשה! קהילת! יעקב! A little kid like you should be going to the yeshiva. That's a terrific job you just did. Okay, Shema Yisrael will now be recited by four children, Ivy Wiesel, Eileen Bressler, Dana Folkard, and Melissa Weinstein of PS Public School 206 release time, who are attending their release time class in the congregation Nachlas Zion. שמע! ישראל! אדוני! אלוהינו! אדוני! אחד! Okay, kinderlach, you did a beautiful job. You belong in the Beis Rivka. Don't forget. Bechol Dor V'Dor will now be recited by Alan Bulanov of Public School 251, release time class, attending the classes at Glenwood Jewish Center. בכל! דור! ודור! חייב! אדם! לראות! את! עצמו! כאילו! הוא! יצא! מצרים! Terrific. Thank you very much. Okay, Kol Yisrael will now be recited by Tzvi Menachem Mendel Glick of Oholei Torah. Go! Go! Zo! Yesh! Hem! Halef! Yolam! Haba! Shnemar! Yamei! Kulam! Tzadikim! Yolam! Yeshu! Aretz! Naker! Atai! Masay! Goodbye! Dodai! Goodbye! Okay, yes, you could. Okay, Ki Korov will now be recited by Rivka Wolf of Morristown, New Jersey, Cheder. Ki Korov Elecha Adavar Me'od B'ficha Vavcha Ataitai. Thank you. V'hinei will now be recited by Gila Tarlow of Morristown, Cheder. V'hinei Hashem Nitzav Alav Umlai Chal Haaretz Kevaydai Umabit Alav Uvaychen Flayai Valev Im Aizai Tarai. Thank you. Bereshis will now be recited by Menachem Mendel Goldschmidt of Yeshiva Oholei Torah. Bereshis Bara Elohim Es Hashemayim Es Haaretz. Thank you. Vishinantam will now be recited by Gedalia Kankrienko. Lorenko. of Achiezer Yeshiva. He is a previous student of release time, but he was smart enough to get registered in the yeshiva. ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך ביאתך בלכתך בדרך בשבתך ובקומך. Thank you and good luck to you, young man. Keep it up. Your Gaiti will now be recited by Shmuel Gedalia Cohen of Melbourne, Australia. יגעתי ולא מצאתי אל תאמין לא יגעתי ומצאתי אל תאמין יגעתי ומצאתי תאמין. Thank you. The Yohavta will now be recited by Chaim Kreisman of Yerushalayim Ir HaKodesh. ואהבת, ואהבת לרעך כמוך. רבי עקיבא אומר זה כלל גדול בתורה. תודה רבה. Okay, וזה will now be recited by Ephraim Perkarsky of Lubavitcher Yeshiva. וזה כל האדם בתכלית בריאתו ובריאת כל העולמות העליונים תחתונים להיות לו דירה זו בתחתונים. יישר כוח, terrific. Okay, finally. Yismach will now be recited by a duet. We have Menachem Mendel Lipsker of Lubavitcher Yeshivas and Mordechai Avram Yeshaya Baumgarten from Johannesburg, South Africa. Okay, this is South Africa first. ישמח ישראל יש להם לעשות פירות שכל מי שהוא מזרע ישראל יש להם לא לשמוח לשמחת השם אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים. אחד רבותינו! אחד רבותינו! אחד רבותינו! אני זהה לעשות. Away, Okay, at this point, we ought to give Chazan Moshe Teleshevsky, who benched the Chanukah Lecht and who sang an Eres Halalu with us, and all the Kinderlach who did the Yud Beis Psukim, a big round of applause. Okay, thank you. Okay, now we come to the highlight of today's כינוס. I hear, I hear whispering. Okay, everybody, get your pencils and papers out, those of you who write. And now we pay all our attention to the Rebbe זאל געזונט זיין, who is going to speak to us, and בעזרת השם יתברך I will try to give you a brief translation into English. I'm going to ask again security to keep an eye and make sure that it's quiet. And you, קינדערלעך, I don't have to tell, we spoke this morning in the yeshivas where I addressed you. So remember, we got a deal going and the bike is up there and we got 20 other gifts yet that have to be raffled after the Rebbe זאל געזונט זיין will be going out. So now your attention to the Rebbe זאל געזונט זיין. דער היינטיגער צוזאמענקומען דאך איז דאך פארבונדן מיט חנוכה, און דאס איז דאך א כנס, א צוזאמענקומען צום אלעם ערשטן פון די וואס געהערן צו צבאות השם, צו דעם אייבערשטנ'ס ארמעי, איז דאך זעלבסטפארשטאנדיג אז יעדער וואס געהערט צו אן ארמעי איז צום אלעם ערשטן אז ס'קומט א נייער טאג, א צוזאמען אדער א נייע פאסירונג, א צוזאמענקלייבן זיך, פרעגט ער קודם פאר אלעם וואס איז די פקודה, וואס איז דער ארדער אוו די דעי, וואס איז דא דער נושא וואס איז פארבונדן מיט דעם טאג אין וועלכן ער געפינט זיך איצטער, און ס'אויכעט זעלבסטפארשטענדליך אז וואו געפינט מען דעם תפקיד, די מישן, ספעשל מישן, וואס איז פארבונדן מיטן טאג, געפינט מען דאס אין דעם בוק ארדער, אין דעם תורה, וואס דארט זענען פארשריבן די אלע אנזאגן, די אלע מצוות פון דעם קאמאנדיר אין טשיף פון דעם אייבערשטן, וואס ער האט געגעבן יעדער אידן. ובפרט נאך די וואס געהערן צו צבאות השם וואס זיי זענען זיינע סאלדזשערס, א אנווייזונג און א תורה אור א קלארע אנווייזונג אין וואס ס'באשטייט זייער מישן אין אלגעמיין, און בשעת ס'קומען ספעציעלע טעג ווי ימי חנוכה אין וואס ס'באשטייט די ציווי אין דעם טאג. וואס צום אלעם ערשטן איז דאך פארשטאנדיג אז דער ציווי פון דעם טאג איז פארבונדן מיטן נס פון דעם טאג, וואס דאס איז געווען מיט די ליכטלעך אין בית המקדש, און דערפון איז אריינגעשריבן געווארן אין תורה, אין דעם בוק וואס דארטן שטייען די אלע ארדערס אז ס'קומט ימי חנוכה. איז דא די מצוה פון אנצינדן נרות מיט א ברכה, וואס דארטן אונטערשטרייכט מען אז דאס איז א נר חנוכה, און מען אונטערשטרייכט אויכעט אז דאס איז פארבונדן, דער נר איז פארבונדן מיט ניסים, און ווי אזוי צינדט מען דאס אין אזא אין אן אופן אז זאל זיין פרסומי ניסא אז אלע זאלן דאס זען, וואס אין דערויף איז אויכעט איינגעשלאסן אז אלע זאלן זען אין וואס ס'באשטייט דער תכלית און די מטרה און דעם גאול פון מקיים זיין די מצוה אין דעם ענין הפרסום. אין וואס באשטייט די מצוה, די ספעשל מצוה וואס איז פארבונדן מיט חנוכה, דער ענין פון נר חנוכה, אז מען צינדט אן א ליכטל, מען מאכט ליכטיג ארום זיך, און מען מאכט דאס ליכטיג מיט א פרייליכקייט, אז מען בענטשט און מען דאנקט דעם אייבערשטן פארוואס ער געגעבן אונז אט די מצוה און האט אונז אריינגענומען אין זיין צבא. אויף מקיים זיין מצוות אין אלגעמיין, און ספעציעלע מצוות אין ספעציעלע טעג, וואס די כוונה פון די אלע מצוות איז אויף מאכן ליכטיג זיך, און מאכן ליכטיג די גאנצע הויז, און מאכן ליכטיג די גאנצן אידישן פאלק, און דורך דערויף דעם גאנצע וועלט מיט אידישקייט, וואס ווערט זיך אנגערופן היא חיינו ואורך ימינו נר מצוה ותורה אור א ליכטיגקייט, וואס אין אנדערע מצוות שטייט דאס ניט אויף אזוי פיל אופן, מען דארף דאס ערשט ארויסלערנען און לערנען און ארויסקריגן דאס, די מצוה פון חנוכה איז געמאכט געווארן די מצוה פון נר חנוכה אין אזא מין אופן אז מען זעט גלייך אז בשעת א איד צינדט אן און מקיים די מצוה דורך אנצינדן דעם ליכטל, מאכט ער גלייך ליכטיג ביז אפילו אז די די אלע ארום אים אפילו ניט אידן זעהן אז א איד דורך פירן זיך אין אידישקייט און מקיים זיין מצוות מאכט ער ליכטיג ניט נאר ביי זיך אין הויז נאר אויך ארום זיך. און אין וואס פאר א צאל צינדט מען די ליכט איז דאך אויכעט אנגעזאגט געווארן אז מען זאל דאס צינדן אין אזא מין אופן אז מען זאל פון טאג צו טאג מאכן נאך ליכטיגער, מקיים זיין און אנצינדן נאך ליכטלעך, וואס דערפון נעמט מען אויכעט ארויס און פארשטייט די כוונה אויף אן אופן אין אן אפענעם אופן, וואס אין אנדערע מצוות דארף מען דאס אפלערנען אז ס'דא אן אנזאג פון להעלות בקודש, אז ס'קומט די מצוה פון נר חנוכה זעט מען דאס אפן אז בשעת מ'צינדט אן איין טאג, בשעת וואס ס'איז שוין נאך א טאג וואס האט שוין אנגעצונדן פריער, דארף ער אנצינדן מיט א ליכטל מערער, און אזוי פון טאג צו טאג אלס מערער און ליכטיגער, און טון די אלע יעדער טאג און אלע טעג דאנקען דעם אייבערשטן און דערמאנען אז ס'איז געווען א נס אין די טעג, ס'איז אבער אויכעט בזמן הזה, ס'איז אין די זעלבע צייטן און די זעלבע צייט פון יאר ווען מ'איז דאס מקיים איצטער, וואס דאס דערמאנט יעדער אידן, און ספעציעל דער צבאות השם, אז דער אייבערשטער האט זיי אנגעגעבן, ווי ס'שטייט אין ווי מ'זאגט אין על הניסים, תורתך און חוקי רצונך, ער האט זיי געגעבן זיין אייגענע תורה, און האט זיי אנגעגעבן חוקי רצונך, זיינע ארדערס און זיינע אנזאגן, און ספעציעל אין ימי חנוכה וואס דאס פארבונדן מיט ועל הניסים, אז זיי זאלן דאס אזוי טון אין די טעג ווען ס'קומט יעדער יאר ימי חנוכה, און דערמיט באלייכטן די גאנ אלע טעג פונעם גאנצן יאר, ער זאל וויסן זיין אז ער געהערט צו צבאות השם, און אזוי אויכעט יעדערער פון אידישן פאלק, און ער דארף האלטן אין איין מאכן ליכטיג ביי זיך און ארום זיך, דורך נר הווי' נשמת אדם, דורך זיין אידישע נשמה וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן דער קאמאנדיר אין טשיף, און האט אים אנגעזאגט אז דורך דערויף וואס ער וועט זיך פירן לויט ווי די נשמה האט אים ליכטיג געמאכט אין זיין לעבן ווי ס'שטייט אין תורה אור, וועט ער האבן א ליכטיגן לעבן, און ער וועט מאכן אזוי ליכטיג אין דער גאנצער הויז און משפחה און אידישן פאלק און דער גאנצער וועלט, און וועט עס טון אין אן אופן אלץ ליכטיגער און ליכטיגער, ביז וואנעט מ'וועט אינגאנצן ווערן ליכטיג די וועלט אז ס'וועט קומען די גאולה דורך משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט מקוים ווערן דער אנזאג אז אלע אידן און אלע פעלקער. וועלן גיין באור הוויה מיט דער ליכטיגקייט פון געטליכקייט לעד ולעולמי עולמים. Conference is a new get-together. He wants to know what's the order of the day, what's new on this day, what do we have to do today, and where do we find the order, where do we find the commandments, the orders that we have to fulfill today, which is tied in with this special mission of the day. So where, the Rebbe says, is very simple. The book of orders, the place where we find our orders is the Torah. That's where the Ribbono Shel Olam, the commander-in-chief, put all the mitzvahs and all the commandments, and that's where the Ribbono Shel Olam gave all the Jews, and especially the soldiers, their direction, their commandments through the Torah, which brings light into the world. Now, the general mission of the day for Hanukkah is very, very clear as far as this day is concerned. First of all, we understand that it's tied in with a miracle. The miracle of the candles, because we all know the story of Hanukkah, what happened on the Yontif of Hanukkah, and how the Beis HaMikdash, we found the candles, we laid the menorah back in the Beis HaMikdash, and from there was written in the Torah, in the order of the Book of Orders, what we have to do on the days of Hanukkah. On the days of Hanukkah, we have to light the candles. We have to light them with a bracha. And here we have pointed out the importance that it has to be the candle, the light of Hanukkah. And that's what's tied in, that's, and that is tied in with the miracles of the day. And we have to light the candles in such a way that we should show the world the miracles that were done, and we have to tell the entire world that everybody should understand and realize and see what the goal of this day is. What is the goal? That we should tell the world and let everybody know the mitzvah and the goal and the essence of the day. What is that? Now you better listen attentively. Our goal is that we have to make the world brighter. You have to chase away the darkness. You have to bring more light into the world. How do you do that? When you light the candle of Hanukkah and you make a bracha. So first of all, and you do it with joy, you do it with simcha. Not only do you make it light for yourself and around yourself in your own house, but you also make it light all over outside. And you go out and you thank the Ribbono Shel Olam for giving us this mitzvah and for taking us into his army and letting us do these kind of mitzvahs. Especially in all the other days, you have to understand that through this mitzvah, automatically, first it starts off where you bring him light for yourself, then in your house and in your family, and then from there it goes out into the street and to all of Israel and to the entire world. Because through Yiddishkeit, Yehem Chayenu V'Orech Yomeinu, Torah is our life, and that gives us added days. And Ner Mitzvah V'Torah Ur. Through the mitzvahs we bring light and we light the candles, and through the Torah we bring light into the world. So the Rebbe said by the other mitzvahs, you have to stop and you have to first explain how the mitzvah brings light. By the mitzvah of Hanukkah, it's very simple. The mitzvah in itself is the light. The mitzvah in itself is a mitzvah which has to do, and immediately as you perform the mitzvah, right on that split second, you see right away the light. And this is our job, that we have to bring light the candles. And through this, even the world, the outside world, the goyim, they take a look and they see that when a Jew performs a mitzvah, he not only makes it light for himself, but he also makes it light for the entire world. Now you have to know how many do you have to light, the number of each day. So the here the Rebbe points out that we were told that each day you have to add to the light. You have to, in other mitzvahs, we know that Ma'alim BaKodesh, that each day you have to automatically have to explain that you got to elevate and do a bigger mitzvah. When it comes to the mitzvah of Hanukkah, it's very simple. We automatically see right away that each day got to be brighter and lighter than the day before. And each day we thank the Ribbono Shel Olam for the miracle that he did. And not only is it the בימים ההם, but it's בזמן הזה. We at this time, we thank the Ribbono Shel Olam. And we remind each and every single one by virtue of the fact that we recite in our על הניסים, we say תורתך and חוקי רצונך. What happened here? The אייבערשטער gave us his Torah. The אייבערשטער gave us the laws to perform, which is the Ribbono Shel Olam will and what the Ribbono Shel Olam wanted us to do each day of Hanukkah. But not only should it remain on Hanukkah, this has to carry itself over to every day of the year, and especially to the צבאות השם, this is our job. In plain קינדערלעך, in simple language, to sum it up, what the Rebbe said, listen to this. This is your command of the day. You better listen. This is the command of the day. Now listen. The command is that we have to make the world brighter and lighter. How do we do it? By doing mitzvahs, by lighting the Hanukkah candle, by נר השם נשמת אדם. The Ribbono Shel Olam gave us a נשמה, a נשמה of the army of השם יתברך. We made a promise to the Ribbono Shel Olam that we're going to make the world brighter. That's why he gave us the נשמה. And we have that command to perform. Remember what we got to do. Not only for ourselves, we got to make the whole world brighter. We have to make all around us brighter. And not only in our own house, not only in our own family, but the entire world. And you want to know something? It's up to us now. This is our job. We have to make the world so bright that it should be bright enough to bring משיח צדקנו. And then all the Jews and all the nations of the world will walk באור השם. They will walk by the light of השם יתברך, of Almighty God. And that will be forever and ever. לעד ולעולמי עולמים. ווי גערעדט ביי פריערדיגן מאל, דאס איז דער מעסעדזש, דער אנזאג און דער אפלערנונג פון יעדער טאג פון חנוכה און פון גאנץ חנוכה, אן אונטערשיד אין וועלכן טאג פון חנוכה ס'וואלט געווען דער כנס ביי דעם אין דעם אייבערשטנ'ס וועלט און אין ארמעי איז דאך זיכער ניטא קיין זאך וואס דאס א צופעליגע זאך אז פון די אכט טעג חנוכה האט מען זיך צוזאמען געקליבן איצטער היינטיגן טאג, איז דאך דאס זיכער אז דאס איז אויכעט מיט א כוונה פון דעם קאמאנדיר אין טשיף, און אין דערויף איז אויכעט דא א ספעשל ארדער און א מישן פאר צבאות השם און אלע אידן בכלל. אין וואס טיילט זיך אויס היינטיגער טאג פון די אנדערע טעג פון חנוכה? אין חנוכה גופא איז האבן געפינט מען זיך איצטער בשעת מ'האט אנגעצונדן זיבן ליכטלעך חנוכה מנחה בשעת מ'האט געדאווענט געהערט עס נאך ביז מעריב צו דעם טאג פון דינסטאג, וואס דינסטאג האט דאך אויכעט א יום שהוכפל בו כי טוב, דאס איז אויכעט ווי אין היינטיגן יאר איז דאס אויכעט א טאג פון ראש חודש, און אויכעט דעם טאג וואס מ'האט אנגעהויבן זאגן ותן טל ומטר לברכה, וואס די אלע זאכן וואס זענען דאך פארשידענע זאכן, אבער אין אן ארמעי און אין דעם אייבערשטנ'ס וועלט בכלל איז ניטא קיין זאכן צופעליג, נאר ווי דער בעל שם טוב זאגט אז יעדער זאך איז בהשגחה פרטית, און אין יעדער זאך איז דא אן אפלערנונג און אן ארדער פאר יעדער אידן און פאר צבאות השם בפרט, וואס ער דארף דערפון אראפ ארויסלערנען. צום אלעם ערשטן, ווי שוין גערעדט אין צוזאמענהאנג מיט דינסטאג. וואס דאס איז יום שהוכפל בו כי טוב, טוב לשמים וטוב לבריות, אז מען טאר זיך ניט באגנוגענען מיט א גוטסקייט פאר זיך, נאר געדענקען אט דאס וואס איר האט ערשט דא געזאגט, אז ואהבת לרעך כמוך איז דאס א מצוה אין תורה, און אן ארדער אין דעם תורה, און ניט סתם א מצוה נאר א כלל גדול בתורה, א יעדער גוטע זאך, און זעלבסטפארשטענדליך די אלע זאכן פארבונדן מיט חנוכה וועלכע וועלכע מ'האט גערעדט פריער, דארף דאס ווערן געגעבן לרעך כמוך מיט הארציגע רייד ובדרכי שלום און אין אן אופן אז דאס זאל פועל זיין כמוך, פונקט ווי ער טוט אלץ אז דאס זאל פועל זיין אויף אים, אזוי זאל דאס פועל זיין ווי א אינגעלע זאל פועל זיין ביי אלע אינגלעך וואס ווייסן נאך ניט דערפון, און א מיידעלע ביי אלע מיידעלעך וואס ווייסן נאך ניט דערפון, אז אלע גוטע זאכן, און בשעת מען געפינט זיך אין חנוכה ספעציעל די זאכן וואס זענען פארבונדן מיט נר חנוכה, מיט על הניסים און די מצוות פון חנוכה און מיט תורה בכלל, זאל דאס ווערן הוכפל, אז דאס זאל אראפקומען אין דעם זעלבן שטארקייט און מיט די זעלבע לעבעדיגקייט צו די אלע אויף וועלכע ער קען איינווירקן דורך דערויף וואס ער איז מקיים דעם ואהבת לרעך כמוך אין דער פולסטער מאס. און בשעת מען זאגט אים אז ער געפינט זיך א קליין קינד אין א צווישן א גרויסער וועלט, און מען זאגט אים אז ער זאל ליכטיג מאכן די וועלט, דורך דערויף וואס ער וועט אנהייבן פון ליכטיג מאכן ביי זיך און אין זיין הויז און אין זיין בית הכנסת וואו ער דאווענט, ווי אזוי קען ער דאס אויספירן, האט מיר זיך ערשט אליין אויכעט גע'חזר'ט, אז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, דער איין און איינציגער באשאפער און דער באלעבאס פון שמים וארץ, איז דאס דער אייבערשטער, דער קאמאנדיר אין טשיף, און בשעת דער קאמאנדיר אין טשיף גיט א מישן דעם קליינעם אינגעלע אדער די קליינע מיידעלע אז זי זאל ליכטיג מאכן די וועלט, און זאגט אז און גיט כח אז זי קען, ער און זי קענען דאס טון דורך מקיים זיין נאך א מצוה און נאך א מצוה, לערנען נאך א ענין אין תורה און נאך א פסוק און א מאמר חזל אין תורה, און אז ס'קומען די ספעציעלע טעג פון חנוכה, דורך מקיים זיין די מצוות וואס זיינען פארבונדן מיט חנוכה, איז וויבאלד אז ער האט באשאפן די וועלט איז דאך א זיכערע זאך אז דאס הענגט אפ אן אים און מען קען דאס דורכפירן. דערנאך קומט צו גיין דער טאג פון ראש חודש און זאגט אז מען טאר זיך ניט דערשרעקן, וואס איידער מען האט אנגעצונדן די ליכטל איז דאך געווען פינסטער, זאגט מען אז דאס לערנט אונז ראש חודש, אז ראש חודש איז דאס דער דער טאג און דער רגע וואס פריער איז די לבנה אינגאנצן געווען טונקל, און ראש חודש הייבט זי אן שיינען פון דאס ניי, און דערנאך שיינט זי אלץ אלץ מערער און מערער, ביז ביז קיימא סיהרא באשלמותא, ביז זי שיינט אין דער פולסטער מאס, ווי דערמאנט פריער אויך אין די אפלערנונג פון די ליכטלעך פון חנוכה, אז מען דארף אלץ צוגעבן אלץ מערער און מערער, גיט דאס אויכעט נאך שטארקער אין דעם, דורך דערויף וואס מען האט זיך צוזאמענגעקליבן אין א ראש חודש, וואס א טאג פריער איז די לבנה געווען אינגאנצן טונקל, און דערנאך זעט מען אז זי הייבט אן שיינען פון דאס ניי, און מען זאגט נאך אז אידן איז מונין ללבנה, זיי ציילן זייערע טעג, און ציילן אויכעט ווי אזוי זיי דארפן זיך פירן, זיך אפלערנענדיג זיך פון דער לבנה. און עתידים להתחדש כמותה, אז מען זאל זיך אויך ניט דערשרעקן אויב ס'האט פאסירט אז מיטן יצר איז מען נכשל געווארן און מען האט געטאן ניט קיין ריכטיגע זאך, איז האט ער דעם כח אויף מנצח זיין דעם יצר, און אדרבה נאך אין א גרעסערן אופן ווי ס'געווען פריער, בדוגמא ווי ס'געווען אין דער נס פון חנוכה, אז דער יצר האט פריער אויסגעפירט און ס'געווען ניט ווי ס'דארף צו זיין, טימאו כל השמנים, ס'ניט געווען קיין ריינער בוימל ארום זיך, איז געווארן א ניצחון פון אידן אויפן יצר און אויף אלעס וועלכע דער יצר האט זיי אנגעשטעלט אז זאל זיין חס ושלום להשכיחם תורתך, מאכן פארגעסן אויף תורה און אידישקייט, און מען האט מנצח געווען און ס'איז געווארן להודות ולהלל לשמך הגדול, אט אזוי איז אויכעט עתידים להתחדש כמותה אין די אלע עניינים פון חנוכה און אלע עניינים פון תורה ומצוות במיוחד. דערביי גיט מען אבער א כלל אז מען זאל וויסן זיין אז דאס איז בדוגמא פון א מטר פון א רעגן וואס ווי דערמאנט פריער איז היינט דער ערשטער טאג וואס מ'האט אנגעהויבן אין דאווענען בעטן אז דער אייבערשטער זאל געבן טל ומטר לברכה, וואס די מטר בעט מען און דער אייבערשטער גיט, ווי אזוי ווירקט אבער א רעגן, האט זיך דערקלערט נשיא דורנו דער רבי דער שווער אז א רעגן העלפט און פועל'ט אויף די שליחות פון דעם אייבערשטן וואס האט געבראכט דעם רעגן, מקיים געווען די בקשה פון תן טל ומטר לברכה, דורך דערויף וואס א מענטש האט פריער געאקערט און דערנאך געזייט, און אט דעמאלט אז ס'קומט דער רעגן איז והולידה והצמיחה, דעקט דעמאלט א מטר לברכה. און דער אייבערשטער גיט אז זאל זיין גאר א גרויסע ברכה, אסאך מערער וויפיל מען האט זיך געריכט, ביז אין אן אופן אז ס'ווערט על הניסים א ברכה אין א נס'דיגן אופן. און דאס איז אויכעט דער אפלערנונג אין די אלע עניינים פון חנוכה, איז דאך שוין געווען די ניסים וואס דער אייבערשטער האט געגעבן און גיט איצטער אויכעט, און וואס ווערן דאך אנגערופן אויכעט בשם מטר, גיט דער אייבישטער און פארלאנגט דעם ארדער פון די פון יעדערן פון אייך, אז איר זאלט אין אייער לעבן אקערן און זייען, אין וואס קען באשטייט דער אקערן און זייען פון א אידיש קינד, דורך דערויף וואס ער גרייט צו זיך און גרייט צו די הויז. אז זי זאל זיין אין אן אופן אז בשעת מ'וועט דארט אריינלייגן א קערנדל אויף וועלכן ס'קען וואקסן תבואה, איז דאס צוגעגרייט אז דאס מאכט דעם קערנדל וואקסן, און פון איין קערנדל וואקסט אויס צענדליגער און הונדערטער ביז לברכה בניסים וויפיל קערנדלעך ס'וואקסט אויס. און אָט אָ דעמאָלט זעט מען, אַז מ'האָט אויסגעפּועלט אויך די ברכה, די בקשה פון מטר לברכה, איז דאָס געווען אין דעם בעסטן און גרעסטן אופן. וואָס דאָס איז, ווי דערמאָנט פריער, די אָפּלערנונג פון חנוכה, בשעת אָבער ס'איז געווען ווי ס'איז דעמאָלט געווען מלכות יוון הרשעה, וואס אף על פי וואס דאס איז דאך געווען מיט טויזענט יאר צוריק, טויזענטער יארן צוריק, האט זיך איצטער נאך געבליבן די שיריים דערפון, וואס דאס איז דער יצר וואס ער איז זיך משתדל חס ושלום מאכן אידן פארגעסן תורתך און חוקי רצונך. ווי ס'האט דעמאלט געטאן מלכות יוון הרשעה, דארף און קאן יעדער אידיש קינד על צבאות השם ווען ער פירט זיך אויף. ווי מ'דארף זיך אויפפירן אין צבאות השם, אז ער איז מנצח דעם יצר גאר אינגאנצן, פונקט ווי ס'איז געווען דעמאלט מיט מלכות יוון הרשעה, מ'דארף אבער האבן ער זאל זיך דערצו צוגרייטן, אזוי ווי ס'האבן זיך דעמאלט געגרייט מתתיהו ובניו מיט מוסר נפש זיין זיך אין א גוטן אופן, אויף לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, און אט דעמאלט אז ער גייט ארויס מיט אן אטאקע, מיט א מלחמה דורך מצוות און תורה אנטקעגן דעם יצר, האט ער א ניצחון גמור, און ס'ווערט א ניסים און פורקן און גבורות און תשועות וישועות. וואס דערפאר דארף מען זיך דאך צוגרייטן אויף אויסנוצן אויכעט די טעג פון חנוכה אויפן בעסטן אופן אנהייבנדיג שוין פון דעם ערשטן טאג חנוכה, בפרט נאך אז מען שטייט ערב פון דעם לעצטן טאג פון חנוכה, וואס דעמאלט דארף מען זיך געבן דעם יצר דעם גרעסטע מפלה, אז ער זאל מלכתחילה שוין ניט וואגן אויף מבלבל זיין א אידן פון לערנען תורה און מקיים זיין מצוות אין א חנוכה'דיגן אופן. מנצח זיין מיט ניסים ופורקן וישועות ולהודות ולהלל, וואס דעם יאר איז דאך דער אפשלוס פון חנוכה דער מארגעדיגער טאג, וואס היינט איז דער לעצטער טאג פון די צוגרייטונגען, ווען מ'האט אנגעצונדן די זיבן ליכטלעך, איז דאס אויכעט אן אפלערנונג אז איצטער האט איר, יעדערער פון אייך, צווישן דעם גאנצן אידישן פאלק, די געלעגנהייט אויף מנצח זיין דעם יצר אין דעם פיינעל באטל, וואס דאס איז מארגעדיגע ליכטלעך, אז פון דעמאלט אן זאל זיין ווי דערמאנט פריער, לעד ולעולמי עולמים, זאל יעדערער פון אייך און דער גאנצער אידישער פאלק און די גאנצע וועלט זיין באלויכטן מיט געטליכקייט און מיט אידישקייט און מיט ליכטיגקייט פון נר מצוה ותורה אור, דורך דערויף וואס איר האט זיך צוגעגרייט א גאנץ יאר, און ספעציעל אין די ערשטע טעג פון חנוכה, ביז דעם ערב פון דעם לעצטן טאג פון חנוכה, וואס דאס איז דאך די זיבעטע ליכטל, און אט דעמאלט האט מען א זיכערקייט און א צוזאג און א ברכה והצלחה פון דעם אייבערשטן, אז מ'וועט אויכעט פראווען די אכטע ליכטל זאת חנוכה, און אז דאס וועט ווערן דערנאך א ליכטיגקייט אויפן גאנצן יאר. מיט נר מצוה ותורה אור, וואס דאס וועט אויכעט ברענגען ליכטיגקייט בגשמיות, און דאס וועט אויכעט ברענגען דעם אור השם, די ליכטיגקייט פון דער גאולה, ווי דערמאנט פריער, און מ'וועט אלע גיין צוזאמען מיט משיח צדקינו נאו אין בית המקדש השלישי, וואס דארט וועט מען אויכעט אנצינדן די מנורה. אין בית המקדש צוזאמען מיט אלע אידן און מיט צוזאמען מיט יעדער אידן, און ס'וועט זיין א ליכטיגער בית המקדש און א ליכטיגע ירושלים עיר הקודש און א ליכטיגע ארץ ישראל, און דאס אלץ וועט מאכן ליכטיג אויך די גאנצע וועלט, שוין אנהייבנדיג פון די לעצטע טעג פון גלות. און די לעצטע רגעים פון גלות ווי מיר געפינט זיך איצטער, און אט דעמאלט וועט יעדערער פון צבאות השם באקומען א ספעציעלע מעדאל, א ספעציעלע באלוינונג און א ספעציעלע אנערקענונג פון דעם אייבערשטן, וואס עשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, און וועט זיכער אויכעט טון ניסים צו אונז. אנהייבנדיג פון דעם הויפט נס און עיקר נס, גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו. דער רבי. at this point pointed out and stressed, we know that when the Hanukkah comes, there's no difference what day Hanukkah falls out on. But everything is absolutely from the Ribbono Shel Olam. And if we are got together on this day, that the כנס, the rally should be on this day and not on another day, and we know there are no accidents. From all the 8 days of Hanukkah, this day was chosen. Why is it? Because the commander-in-chief has most probably a special message and mission to give to the army of Hashem and to all Jews. And here the Rebbe pointed out what is the message of that day. And this is what you have to listen, קינדערלעך. When we daven Mincha, it belonged yet to Tuesday, which is, of course, a day in which יום שהוכפל בו כי טוב, a day in which the Ribbono Shel Olam said twice when he created the world, he said twice the word כי טוב, that is good. This year, today is Rosh Chodesh, we also started to say the same טל ומטר לברכה. We asked the Ribbono Shel Olam to give us rain and the dew so that it should bring blessings into the world. So we take a look and we see that there are no accidents when the Ribbono Shel Olam does it. The Baal Shem Tov said that everything is divine providence. Whatever happens, there is a lesson for us, and especially for the army of Hashem. First of all, it's Tuesday. Tuesday is a day which teaches us that a person shouldn't be just satisfied with himself, but he also has to remember that the day has to be a day in which but he is dedicated to be good to heavens, heavenly things and good for earthly things. Not only for themselves, but we should also remember ואהבת לרעך כמוך. The Torah says, "Love thy fellow Jew as thyself." It's not just a plain ordinary mitzvah, but this is a כלל גדול. This is a tremendously big mitzvah. So every good thing is tied in, that's tied in with Hanukkah. We have to try to give לרעך. We have to give it to our fellow Jews. How do you do it? You got to talk from the heart, and you got to talk in a nice way. And you have to talk, it has to be just like כמוך. Just like it would be that you would want it to be for yourself. Now, boys have to influence their fellow boys, and the girls have to influence their fellow, their sister girls, who still don't know yet what צבאות השם is, who don't know yet all the wonderful things about Hanukkah. But the time is that we have to teach them about the candles, and about the Torah, and about the miracles of Hashem יתברך, and we have to extend to them in a way of in a loving kindness. We should tell them they should understand what their responsibilities are, what they have to do. So you'll say to yourself, how could a little kid in a big world like this make this world light? How can you do it? You're only a little kid. And look what a big, tremendous world this is. So you got to start with yourself, and then your house, and then the shul. But still, how could you do such a big job to make the whole world light? Light. So here the Rebbe comes and tells us the rule of the day. And the rule of the day is that we said before בראשית, ברא אלוקים את השמים ואת הארץ. In the beginning, God created heaven and earth. That's the commander-in-chief who created heaven and earth. He was the one who told us what we have to do. He told us to make the world light. He gives us the strength to make the world light. He gave us the ability to be able to do it. And while when we understand that each time we add in the words of Torah and we add in the, we knocked out the יצר הרע, we made the world bright. That's why the אייבערשטער is going to do for us ניסים ונפלאות, and he's going to send us משיח צדקנו now. Специально Ханука подходящее время сказать несколько слов к тем еврейским детям, которые находятся в тех странах, где не так легко соблюдать митцвы вообще и митцва Ханука специально, для них специально даны силы и благословение ברכות от Бога, чтобы они смогли. Преодолеть все эти трудности и чтобы они могли выполнить эту мицву и все мицвы таким образом, как они должны быть выполнены, как упомянуть прежде, чтобы каждый день прибавлять еще одну свечу и сделать еще светлее, и так со дня в день, и делать все это, начиная с броха, с благословения, что мы благословим и благодарим Бога, что Он нас выбрал своим народом и дал нам свою Тору, תורתך, и свои мицвы חוקי ורצונך, и дал нам силы, чтобы смогли их выполнить, несмотря на трудности, и, как уже говорилось много раз, это гарантировано Конституцией УССР и всех подобных стран, что каждый еврейский мальчик или девочка, и каждый еврей вообще, который хочет выполнять мицва Ханука и все мицвы, Конституция гарантирует ему, что он это или она может это делать свободно, и он получит защиту от власти, чтобы никто ему не мог помешать этому, и тогда он тоже имеет возможность со дня в день прибавить еще одну мицву, еще одну свечу и сделать еще светлее, пока в скором будущем, так как каждый еврей и все евреи во всех странах находятся пока в темноте голоса, через ежедневную жизнь, когда ведут себя и исполняют נר מצוה ותורה אור, делают светлее свою жизнь и жизнь в своем доме, что было светлее святостью и светом, נר מצוה ותורה אור, так это приближает исполнение обещания הבטחה Бога, что в скором будущем, במהרה בימינו ממש, кончится темнота голоса и начнется большой свет גאולה האמיתית והשלימה через משיח צדקנו, когда каждый еврей и все евреи в хорошем образом, в хорошем здоровье, и בנערינו ובזקנינו בבנינו בבנותינו, все евреи вместе в здоровье и בדרכי שלום ובדרכי נועם пойдут вместе с משיח צדקנו в ארץ ישראל, в нашу священную землю, и там, в ее столицу, в ירושלים עיר הקודש, и там, на הר הבית מקדש השם, на гору, где будет восстановлен Богом בית המקדש, и там мы все будем видеть, как ארון הקודש зажигает свечу מנורה בבית המקדש השלישי, и с тех пор будет вечная גאולה и вечный свет для всех евреев и для всех народов. Настоящий мир, настоящий шолом и вечный шолом во всем мире, и каждый еврей, который прибавляет еще одну мицву, тем паче, что он делает много мицвы, приближает и ускоряет, и что скорее, что было очищено, чтобы это избавление от голуса через גאולה האמיתית והשלימה было במהרה בימינו ממש, אמן כן יהי רצון. Sorry to say I can't translate that. I don't know first thing. All I know is the Rebbe spoke about Mashiach coming right away, and בנערינו ובזקנינו נלך, and about the בית המקדש השלישי and the menorah that's going to light over there. I don't understand all the Russian. Maybe someday I'll learn, but today I can't do any, anything better for you. אזוי ווי מען פארענדיגט דאך אלעמאל די כינוסים נאך דערויף ווי מ'האט געדאווענט אלע צוזאמען תפילת המנחה, נאך דערויף ווי מ'האט אלע געזאגט און געהערט ווי אדער געהערט ווי אנדערע זאגן און גע'חזר'ט פסוקים פון תורה שבכתב און מאמרים פון תורה שבעל פה, און מ'האט דאס אלץ געטאן מיט א לעבעדיגקייט און ווי די לערנונג פון חנוכה אין אן אופן און מיט א הבטחה אויף טאן נאך מערער, וועט איצטער נאך דערויף ווי מ'האט דער פדה בשלום נפשי ווארום מ'איז דאך עוסק בתורה ובגמילות חסדים וואס דאס איז צדקה ומתפלל עם הציבור, מ'האט געדאווענט בציבור. וועט מען איצטער אויכעט מסיים זיין מיט גמילות חסדים מיט צדקה, מיט געבן יעדערע פון אייך חנוכה געלט, דריי מטבעות, און זיכער וועט איר נאך דערויף ווי די מטבעות וועלן ווערן אייערע, וועט איר איינע אפגעבן אויף צדקה פארבונדן מיט חינוך, מיט ערציאונג פון אידישע קינדער אין א אידישן וועג. וואס חנוכה איז דאך אויכעט אן אפלערנונג און פון דעם זעלבן שרש ווי חינוך, ווי דער ערקלערט פון רבותינו נשיאינו, א צווייטע צדקה אפגעבן פאר אן ארעמאן וואס דארף האבן די געלט בפשטות, און מיט דער דריטע מטבע טאן דערמיט ווי ביי אייך קומט אויס. און דאס וועט אויכעט געציילט צוטיילט ווערן דורך די מדריכים און מדריכות, און וויבאלד אז דא איז שוין אויכעט דא ערוואקסענע עלטערן אדער קרובים אדער ברידער און שוועסטער, ווי בזכותכם פון אייך וועט מען אויכעט יעדער פון זיי געבן צו דריי מטבעות, און זיכער וועלן זיי אויכעט טאן אין דעם אויבנדערמאנטן אופן. און די אלע זאכן טון אויף באווייזן אז מען טוט עס מיט אן אמת'ער שמחה, און אז מען האט באשלאסן דלא יצר הרע און דלא גלות דורך דערויף וואס מ'וועט זינגען, און וואס דאס וועט נאך מער באשטארקן דעם באשלוס בשמחה, עוצו עצה ותופר. דברו דבר ולא יקום כי עמנו קל, מ'וועט אויכעט זינגען, אף צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, אז דאס זאל זיין גאר אינגיכן את פניך אין דעם בית המקדש, און פארענדיגן אז דאס זאל זיין וויבאלד אז ווי וואנט משיח נאו. זאל דאס זיין שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, מיט די אויכעט מיט די ניגונים ווי געזאגט פריער, און ווי וואנט משיח נאו, און שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, וואס דאס וועט אלץ וועט נאך מערער צוהיילן די שלימות התורה. אט דאס וואס יעדערער פון אייך און וועט אויכעט איינווירקן אויף יעדער אידן ביז וואנעט אזוי וועט טאן יעדער איד, וועט ער האבן א שלימות, ער וועט לערנען תורה און מקיים זיין מצוות בשלימות המוסיף והולך. מהדרין מן המהדרין, וואס דאס וועט מאכן פון יעדער אידן א טייל פון דעם גאנצן הייליגן גרויסן אידישן פאלק, קהל גדול בנערינו ובזקנינו בבנינו בבנותינו שלימות העם והערויים ענני שמיא אין אן אופן פון אחישנה וועט אונז גיין צוזאמען מיט משיח צדקינו און פליען עם ענני שמיא אין א גוטן אופן, אין א שנעלן אופן און אין א גוטן אופן, אין ארצינו הקדושה, ארץ אשר תמיד עיני השם אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה, און מ'וועט טרעפן שלימות הארץ, א רואיגע לאנד, ווארום דאס א גאנצע לאנד וואס זי איז גאנץ אויף ארץ הקודש, גאנץ מיט איר הייליגקייט, איז זי אויכעט גאנץ בפשטות אין גאר אין אן איינפאכן אופן, וואס די גאנצקייט ברענגט אויכעט ירחיב הוי' את גבולך, אז די גאנצקייט ברענגט צו א פארברייטערונג, מהד ביז אין אן אופן פון מהדרין מן המהדרין, און ס'וועט זיין די שמחה נאך אין די לעצטע טעג פון גלות, ובפרט נאך ווי דערמאנט פריער, אז מ'וועט זיך משתדל זיין ערוואקסענע, מ'זאל אויסנוצן נאך די שעות און די צוויי טעג וואס מ'האט נאך פון חנוכה, אויף מאכן א התוועדות און א כנס פון אויכעט פון ערוואקסענע סיי פון אנשים און סיי פון נשים, ובשמחה ובטוב לבב, וויבאלד אז ווי דערמאנט מערערע מאל חנוכה קומט גלייך נאך י' און י"ט כסלו, און ס'איז פארבונדן מיט שמן, מיט פנימיות התורה, וועט מען אויכעט צוהיילן די דרוקן פון תניא אין די ערטער וואס מ'האט עס דאך דערוויילע נאך ניט געדרוקט, און אויכעט מיט א זריזות, א זריזות פון מהדרין מן המהדרין, אז אויך אין די געציילטע ערטער וואס איז נאך ניט געדרוקט, זאל דאס זיין אפגעדרוקט וואו מען קען זיך איספראווען אין ימי חנוכה, אט דארט וואס מען קען זיך ניט איספראווען דעמאלט, ווייניגסטנס פארענדיגן צו כ"ד טבת, דער יום הילולא פון דעם בעל התניא, פון דעם אלטן רעבן, אט די וואס וועלן זיך ניט איז קאנען איספראווען ביז דעמאלט, ווייניגסטנס על כל פנים צו דעם פורים קטן, על כל פנים צו דעם פורים גדול, צו פורים פון אדר שני פון היינטיגן יאר, וואס זי איז דאך א שנה שלימה מיט די גרעסטע צאל פון טעג. וואס ויקרא אלקים לאור יום, יעדער יום און יעדער טאג דארף א איד מאכן ליכטיגער ביי זיך און אין דער גאנצער וועלט, ומתוך גאולה לגאולה, בשעת מען קומט פון דער גאולה פון י' און י"ט כסלו, און מען שטייט אין ימי חנוכה די גאולה פון מלכות יוון הרשעה, בימים ההם בזמן הזה זאל דאס זיין מסמך ממש לגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, און מ'וועט תיכף פארענדיגן די דרוקן די תניא שוין נאך זיין קומען, ווארום דער אייבערשטער ברענגט זיך אלע בתי כנסיות ובתי מדרשות פון דער גאנצער וועלט אין ארצינו הקדושה, און דער עיקר אז מ'זאל דער אייבערשטער זאל מקבל זיין אונזערע תפילות פון ווי וואנט משיח נאו בפשטות למטה מעשרה טפחים במהרה בימינו ממש. I I would appreciate it if it was a little bit more quiet. The boys and the girls. The Rebbe spoke now about, uh, as we end all the rallies, usually after we daven mincha and we say the psukim, as we heard said before, from the Torah, the written Torah and the oral Torah, with the liveliness and the spirit of Hanukkah, and in such a way that we uh, have expressed. Shh. Our commitment. So says the Rebbe, and now we're going to end with, after we daven Mincha, and we're going to end with Gemilus Chasodim, with the union of giving of tzedakah, and the Rebbe is going to give each and every one of us Chanukah gelt in the form of three dimes. The first is going to be to give for tzedakah for something that is tied in with education. Since we know from the Rabbeim, the Nesiim, that they say the word Chanukah is from the word chinuch, and therefore this should be given for something that is tied in with education. The second dime should be given to a poor person. The third dime we are to use for ourselves. Now, says the Rebbe also, since we have some adults here, in your schus, because of you, Kinderlach, you Tzivos Hashem, listen to this, because of you, we, the adults, are also going to get three dimes. And we can do with it the same thing, the way the Rebbe said, one for chinuch, one for a poor person, one for ourselves. And everything that we do should be with the real joy. That this is the lo Yetzer. In other words, when get rid of the Yetzer, get rid of the Golos, and we're going to sing Utway to the Sufa, Dabra Dabra V'lo Ki Imanu Keil, that the Ribbono Shel Olam is with us. Therefore, whatever the enemy thinks will never come true when we're going to end the Golos, and then we're going to sing Ach Tzadikim and pray to the Ribbono Shel Olam. Still too noisy. It should be Yeshua Yisharim Es Panecha. We should be zeichet to see the Ribbono Shel Olam in the Beis Hamikdash, and we're going to end with we want Mashiach now, and Sheyabona Beis Hamikdash b'Mehera b'Yameinu. So we're going to sing those songs, and this will bring about the speeding up of, first of all, Shleimus HaTorah, that through the Torah that we learn and we convince others to study Torah and to do mitzvahs. So this will continue to add in the Mahadra Mina Mahadra. In other words, we will add and do what we have to do yet on the best and the finest way that is possible, that that will bring about that our youth and our elders will be a complete people. And on Anane Shemaya, on the clouds, the Rebbe said at the time, these are the new rocket planes, the clouds of the Hashem Yisbarach. We're going to travel with this in an open of Achishen in a speedy way, to be Mekabel Pnei Mashiach Tzidkenu, and we're going to come La'atzenu HaKadoshah, in our holy land, that Ein Hashem Elokecha Bo, God's eyes are there from the beginning of the year till the end of the year, and that will bring about a complete Eretz Yisrael, and a complete Eretz Yisrael will be a peaceful Eretz Yisrael and a complete holy land, and through this it will be Yaakov Hashem Es Gevulcha, the Ribbono Shel Olam will broaden the boundaries, and it will be a complete Eretz Yisrael in a way of Mahadran and Mahadran, and this will be with a great deal of joy. And now that we are in the last days of Golos, we should utilize. We should utilize the last 2 days of Hanukkah, that there should be gatherings, rallies for adults, gatherings of men and for the, with men and women and women to say that the Azay wie man mir erst gesagt, dass ich bin kein und gebe an Extension, mir eingefallen geben noch an Extension, azay wie sie da sehne, wo sie seinen Mehadre, Nina Mehadre, Nechet im Verbringen und Iswadus und Kinusin, wie viel mit der Konnen ist Sprawen vor 2 Tagen von Chanukah, was sind da geblieben, ist das nicht genug, ist sollen sie das Eichet Mamsche sein, in dem Schabbat, Shela Achri Zeh, was Torach Berev Shabbos, Jechel Beshabbos, wird Eichet sein a fröhlich Shabbos, was noch die Tag Yemei Chanukah stehen demut bei Chulu, in a Nefen von Tainu. Und das gibt Eichet an Extension für die Baplone, was sie wollen sich ohne in Yashiv sein, was sie kommen machen a Iswadus in die 2 Tage, und mit Chafazé viel mit Yashiv sein und vermattet werden, a die Iswadus wird sein nicht beschlemuso, sollen sie lechol apochis, aber der Pfarr B'Yesef Seis und B'Yesef Eis machen die Iswadus in dem Shabbos shele Achri Zeh, און פון די התוועדות'ן זאל זיין ווי די ווארט פון דעם אלטן רעבן דערציילט פון נשיא דורנו אז א התוועדות טוט אויף נאך מערער ווי מכל שר ישראל טוט אויף און אראפברענגען אלע ברכות פון דעם אייבערשטן, אנהייבנדיג פון דער עיקר ברכה, די ברכה פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו במהרה בימינו ממש. The Rebbe said since I made mention of the fact that he's very kind and he gave us an extension for the printing of the Tanyas, so the Rebbe is, is performing another act of kindness and giving us another extension. What is that for? For the, the, those who are מהדרין מן המהדרין, which means that we, the Rebbe spoke that we should have in the next 2 days פארברענגען as many as possible in gatherings and get-togethers between the men and the women and the women. So he says maybe there are those for whom 2 days is not enough. They need more time to פארברענג, so they can continue that into the Shabbos. And to continue it on Shabbos, and we know that he who prepares ערב Shabbos will eat on Shabbos. So, and those days will be happy days because it has the pleasure of the days of Hanukkah. Wait a minute, what's happening here? Then he says also for the בטלנים. You know what בטלנים are? Those are the shlamazels who don't get ready in time. And then they're going to keep on making all kind of חשבונות how they're going to get ready for bringing 2 days. So he says that in order that he should be able to do it properly, he's giving them more time. And from this, his father said, the Rebbe said, what a חסידישע פארברענג can accomplish all the מלאכי השרת can't accomplish. So this shall bring somebody else זאל זיך רוקן. Only the מלמדים, the מדריכות, nobody else. And don't start pushing. Now wait a minute, we're not through yet. Please stay on your places. There's one thing we forgot. I didn't forget. We always end our כינוסים with a ברכה to the Rebbe. So we want to take this opportunity to extend to the Rebbe our ברכה. That with all of you קינדערלעך of צבאות השם together united, with all the קינדערלעך and adults throughout the world who are tuned in, we wish the Rebbe אריכות ימים ושנים טובות. He should live and be well and be healthy and take us out of גלות בפועל ממש, as he said before, למטה מעשרה טפחים, and he should lead us to be מקבל פני משיח צדקנו now. Take us to ירושלים עיר הקודש, where we will be זוכה to see the בנין בית המקדש השלישי, בקרוב ממש. We had a the ניגונים. Hold it a minute. Let's start off with. עוצו עצה והוספה. Everybody sit down in your seats. Get back into your seats. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. I have to ask you to please sit down. These are also children. They want to see the Rebbe just like you want to see. So get off the benches. Hurry up. Quickly. And the adults, the same. Stay on your seats. Stay on your seats. Now we're going to begin. All right, now we're going to sing. Stay on your seats, I said. Sit down. Okay, we're going to sing now אך צדיקים. אך צדיקים, yeah. A little bit. Don't look like this. Stay down. Sit down. We want Mashiach now. We want, we want Mashiach now. We want Mashiach now. We want Mashiach. Go ahead. All right. We want Mashiach now. We want Mashiach. Be back on your seats. Chas Moshe Teleshevsky will lead us in Shabbat Beis Hamikdash. יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון מלפניך, השם אלוהינו, ואלוהי אבותינו. אמונה. The Madrichim will now co- go to the Rebbe to take only the Madrichim. Only the Madrichim. Everybody, please stay on your seats. The raffle for the bike. The raffle for the bike. Sit down. Shh, Go down, go down. No, aber Chevre. Rata, oparata, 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 yama, vakaidma, tafaina, vanagma, yama, vakaidma, tafaina, vanagma, yama, vakaidma, tafaina, vanagma, yama, vakaidma, tafaina, vanagma, ayo, oparata, yama, vakaidma. Oparata,. ופרצת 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 ימה וקדמה ופרצת ימה וקדמה ופרצת וקדמה ופרצת ימה וקדמה. ופרצת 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 ימה וקדמה צפנה ונגבה ימה וקדמה ונגבה ימה וקדמה צפנה ונגבה ימה וקדמה. When the ladies come. Only those who are madrichai. Only the madrichai. On your seats, on your seats, on your seats, there will be no raffle. There won't be a raffle. I'm going to cut the raffle. Off, off. So you better make some make this. Everybody get back on your seats. Say your mind of When the base of make that right over your main, oh, say, okay, never say the Secha. Give on the base. Right over your main, oh, say, okay, never say the Secha. Give on the base of make that right over your main, oh, say, okay, never say the Secha. Give on the base of make that right your main, oh, say. Sit down in your seats, everybody. Sit down. Lubavitch Yeshiva who live in Borough Park and Brighton and Flatbush. There are two buses outside. Listen very carefully. Nachman's bus is going to, that's bus number 120, is going to Borough Park. Those boys who live near the yeshiva or live in Flatbush or in Brighton should go on bus 93, Mordechai's bus. All the boys from Lubavitch Yeshiva who live in Borough Park, In your Brighton, or seats, everybody. Flatbush, Sit down in your seats. Sit go down in your seats. outside. There are two buses waiting for you. Bus number 93, bus number 93 is wa- going to Flatbush. And bus number 120 is going to Borough Park. All the boys of Lubavitch.